high altitude. Smoking proud. Pujaka. Sel reedel Club Hollywoodis uhius pidu Blazin Beats. Kõlama hakkavad dancehall ja reggaeton rütmid, eriti magusad hip-hop ja R&B biidid. In the mix DJ Defkut ja Mista. Temperatuuri tantsivad lakke Dancers of Egoiste. Laval Blazin Tantsushow, Twisted Dance Company ja Dancehall Stars tantsuvõistlus. See on uus kuum pidu Blazin Beats, reedel Club Hollywoodis. Selecta!